Дзӕуджыхъӕуы базарты алыгъуызон сӕрдыгон дыргътӕ ӕмӕ халсартӕй зӕрдӕ райы. Фӕлӕ сӕ цымӕ алкӕй бон дӕр балхӕнын у ӕви нӕ? Ацафон хъуамӕ асламдӕр кӕной, фӕлӕ ӕдзух афтӕ нӕ рауайы. Аргъ бирӕ цыдӕр хъуыддӕгтӕй аразгӕ у, цавӕртӕй, уый та бӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Первомайскийы базармӕ адӕмӕй къах бавӕрӕн дӕр нӕй. Ӕлхӕнджытӕ сӕрдыгон фылдӕрыргом здахынц дыргътӕ ӕмӕ халсартӕм. Ӕмӕ цӕуыннӕ, кӕд ӕмӕ сӕрды асламдӕр вӕййынц. Фӕлӕ ӕлхӕнджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фаронимӕ абаргӕйӕ зынаргъдӕр сты. Вот в это время уже картошка бывает подешевле. Одно время Картофы аргъ ацы рӕстӕг фӕкъаддӕр вӕййы. Иу рӕстӕг хъуыды кӕнын рӕстӕмбис картофы аргъ уыд 15 сомы, ныр та дыууын. Гыццыл ставддӕр аргъ дыууын фондз сомы. Адӕм фылдӕр картоф ӕлхӕнынц. Зӕгъӕм, пъамидортӕ ныртӕккӕ фӕндзай сомы сты, уый зынаргъ у. Уыдтӕн ӕрӕджы Дагестаны, уым пъамидор 30 сомӕй дӕр балхӕнӕн ис. Базарты ӕмӕ дуканиты афӕдзы рӕстӕгмӕ продуктты аргъ иухуызон нӕу. Дуканиты вӕййынц 10-15 сомы зынаргъдӕр. Уӕйгӕнджытӕ ацы хъуыддаг ӕмбарын кӕнынц афтӕ. Продуктты аргъ бӕрӕг кӕнынц, сӕхӕдӕг ӕй цасӕй балхӕнынц, уымӕ гӕсгӕ. Динамика цен снижается? Ну, конечно, конечно, снижается, по сравнению снижается. Аргъ къаддӕр кӕны, фӕлӕ мах адӕмӕн аргъ куыддӕр куыд ӕмбӕлы ацы афон, афтӕ нӕ. Зынаргъ цӕмӕн у ӕмӕ аргъ куыд ӕрфидар кӕнынц? Иуӕй-иутӕ афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ нӕм Мӕскуыйӕ ӕрцӕуынц ӕмӕ ӕнӕхъӕн уӕзласӕн машинӕтӕ аласынц, ӕмӕ сӕ уыдонӕн цавӕр ӕргътӕй ауӕй кӕнынц, махӕн дӕр уыцы ӕргътӕй. Алы мӕй дӕр ӕргъты уавӕрмӕ хъус дары Росстат. Ведомствойы разамонӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕргътӕ къаддӕр ӕрмӕстдӕр афӕдзы рӕстӕгмӕ продукттыл кӕнынц. Снижение цен на помидоры свежие, огурцы свежие, чеснок. Помидорты ӕмӕ джитъриты аргъ 18 процентӕй 32 проценты онг ӕркъаддӕр. Уыцы рӕстӕг та къабуска ӕмӕ цӕхӕрайы аргъ кӕны фылдӕр. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ базартӕм ног азы тыллӕг нырма нӕма ӕрбафтыд. Ӕдзӕсгом уӕйгӕнджытӕ дӕр ӕргътыл уый тыххӕй схӕцынц. Ивгъуыд мӕйы ӕргътимӕ абаргӕйӕ афӕдзы рӕстӕгмӕ дыргътӕ асламдӕр кӕнынц. Зӕгъӕм, неси кӕд уый размӕ фӕндзай сомы уыд, уӕд ныр та 30 сомы. Бирӕ дзы куы исай, уӕд ма дзы ноджыдӕр аппардзысты. Нӕ республикӕйы экономикӕйы рӕзты министрады фидарӕй зӕгъынц, нӕ республикӕ дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ хъуаг нӕу. Ласынц нӕм сӕ бынӕттон куыстуӕттӕ, Фылдӕр продукци та исӕм уӕддӕр сыхаг республикӕтӕй. Рынок обеспечен данным видом продукции на приблизительно 24. Базартӕ нӕхи продукцийы фӕрцы ифтонг сты 34 проценты бӕрц алыхуызон продукттӕй. Иннӕтӕ ласӕм сыхаг республикӕтӕй ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕй. Сӕрды кӕронмӕ ӕргътӕ ӕркъаддӕртӕ уыдзысты, уый фӕстӕ та ног ивддзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Росстаты ма фӕнысан кодтой, дыргъты ӕмӕ халсарты аргъ сбӕрӕг кӕнынц, кӕцӕй нӕм сӕ ласынц, уым цавӕр боныхъӕд уыдис ӕмӕ цас бӕркад систой, уымӕ гӕсгӕ. Ацы аз боныхъӕдӕй зӕрдӕ райы. Уыимӕ бирӕтӕ зӕрдӕ дарынц, ӕргътӕй дӕр ӕлхӕнджыты зӕрдӕтӕ кӕй рухс кӕндзысты. Зыхъуаты Жанна, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.